Cov hnub no thoob no mas sawv ntxov no seb coob heev. No peb tuaj hauv nroog no, peb tuaj saib peb kwv tij neej tsa hauv nroog no yom. Seb mas coob coob heev seb los. Tom no ces seb coob heev thiab yom. Tom no tej tsev tej no ces seb los mas kuj zoo coob heev. Leej twg nyob ces los nrog peb mus saib ub saib no. Peb tuaj saib peb hom tij neej tsa hauv nroog no mas seb los mas coob tas tas. Tsis tau laj kev dua ho tsis tshua paub laj yom. No yog pem toj siab, pem toj siab tsis tshua coob yom. Seb mas coob coob. Seb los, seb los seb cas coob ib yam thiab. Sawv ntxov no mas leej twg tsis tshua paub laj kev mas laj tsis lawm, seb ntes puag nroog tom nej. Yog thaum nej pab mus caum peb tus YouTube thiab pab mus ຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ rau peb tus YouTube tom xiab no thiab. Kom phooj ywg sawv daws hauv Face thiab hauv YouTube. Leej twg nyob ces los nrog peb mus xauj xauj ub xauj no thiab yom. Yog qhov twg peb ua tsis yog ces nej mam sawv daws qhia ntawm peb tus YouTube thiab. Thaum nej pab mus ກົດໄລ ກົດແຊ thiab ກົດກະດິ່ງ rau peb tus YouTube no thiab. Seb cas seb los mas coob tiag tiag seb cas. Leej twg nyob ces los nrog peb pais. Seb los mas coob heev seb los. Seb cas kuj los seb los tod kuj los mas coob coob heev. Seb los mas tau coob coob mas laj kev nyuaj heev ntawm no. Thaum nej pab mus caum ຕິດຕາມ peb tus YouTube no thiab, kom phooj ywg sawv daws nyob hauv YouTube thiab pab mus ກົດແຊ no coj peb tus tij neej tsa lawv tsev yom. Qhov no mas seb los kuj de coob thiab yom. Leej twg nyob ze ces los nrog peb mus. Los coj peb saib lub tsev tom xiab yom. Los tas tom los. Thaum nej pab mus ຕິດຕາມ peb tus YouTube thiab yom. Nyob zoo sawv daws, peb mam los sib ntsib dua lwm zaus. Kom phooj ywg sawv daws sib ntsib dua lwm zaus. No ces peb los thaij li no thiab yom no. Peb hom kwv tij neej tsa lawv tsev ob xas yom, nyob rau Vias Cas na. Peb mam los sib ntsib dua rau puag nraud thiab tag kis yom. Nyob zoo sawv daws.